hana mengetahui siapa sebenarnya alim ulama. Muslimin muslimah, hadirin wal hadirat, ureueng chik ureueng chik lôn bandum, sidang pendengar yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Nyang ulôn tuan peumulia, yakni Teungku Geuchik, Teungku Imum, Ketua Pemuda, tuha peuet, tuha lapan, ureueng-ureueng tuha bandum, ureueng chik ureueng chik lôn tuan nyang hana mungkin lôn teupeu tadu-tadu. Mak ayah, boh nyang hadir, boh nyang hana hadir, mandum saleuem seujahteura. Nama lôn dong ikut lôn dah, sabab ka teulat. Mungkin kadang ureueng ureueng. Malam nyoe lôn. Silap kali dapat buku malam nyoe. Tanya ke ureueng nyoe. Dia tanya, tanya. Silap kali dapat malam nyoe. Jawaban ni, inna anzalna ipo. Meunyoe berkah 30, 30 terus. Hanya itulah orang. Meunyoe perlu orang. Meunyoe hana dua orang. Baca-baca tepat dan dua ayat Al-Quran. Mudah-mudahan yang akan ulôn sampaikan nyan, insya Allah bermanfaat hidayah. Puji keu modal, puji keu bekal, maka ikut memuati Allah Subhanahu wa Taala. Hadirin muslimin, ureueng chik lôn tuan, aduen-aduen sekalian, sidang jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Lôn tuan ulang dikata. Alhamdulillah, tanyoe mantong geuubah umu panyang lé Allah dari Ramadan nyang ka likot meuteumé Ramadan kali nyoe. Allah hana tujuan nyang ubah tanyoe, keupeulhèe that tanyoe. Lé, nyoe pih kiban gaya agama. Alam. Allah nyang ubah umu tanyoe dari Ramadan likot keu Ramadan nyoe hana peulhèe that. Arti na tapuasa geutanyoe hana tapuasa lé memang. Tatem ibadat geutanyoe ngon hana tatem ibadat geutanyoe han kureueng keurajeuen Allah. Bèk payah watèe ka teuka sujud nyan, keurajeuen Allah. Watèe ka hana tatem sujud, hana tatem puasa, tapukoe maksiet, keurajeuen Allah, keurajeuen Allah. Tidak demikian. Maksiet geutanyoe, taat geutanyoe, nyan hana pengaruh kepada Allah. Allah tetaplah Allah. Ini yang dia hukum. Di kampung nyan ka beutôi yue-yue nyang tujoh. Ha, boh bablah piôh. Ni, wah, pun dah panggil aja, ni mak ni pun. Dah jadi, memang tidak buka. Oh, nyari. Jadi, dia beli hak menunggu ada. Jadi, salah banyak buka. Tidak buka, ya. Tetap mana? Nyang tidak buka, nyang undang ni, hai, arah nak ruhu ni. Wah, gua punya nomor dua, gua punya nyatu. Nyang anak mak pura-pura, ya. Enam telah terjadi. Hadirin muslimin, ureueng chik lôn tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Hikmah nyang ka udeb bak donya nyoe mampu ibadah. Allah hana tujuan nyang udeb nyoe ibadah. Hanya pernah lôn sampaikan. Nyoe agak-agak nyang pernah lôn sampaikan dalam mimbar-mimbar khutbah. Tujuan tanyoe taudeb bak donya nyoe untuk ibadah, bukan Allah. Tujuan nyang udeb nyoe Allah ibadah. Hikmahnya Allah menciptakan geutanyoe manusia untuk ibadah. Tujuan nyoe udeb nyan baru ibadah. Ha, karena tujuan nyoe udeb bak donya nyoe menyembah pada jih. Tujuan jih cuma saboh. Peukara saboh nyan mencari ridha Allah. Tujuan nyoe udeb bak donya nyoe adalah mencari ridha Allah. Sabab di saat Allah hana lé ridha. Di saat Allah hana dong lé dari hamba. Di saat Allah hana lé sayang cinta kepada umat manusia. Hai mak rasa-rasa ni. Bak umoe dalam tak geunih dan di bumi langit dan laut tak kena bernaung. Karena ubena alam semesta nyoe hanya milik Allah semata-mata. Muslimin muslimat, ureueng chik lôn tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Saboh ibadah nyang keuneuk tajalani nyoe, sehingga bri tamong geutanyoe. Dalam hadis Nabi, "Man shoma Ramadana imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzanbihi." Kiban. Nyoe mak meunyoe jak lé apakah malam nyoe, adoe nyoe ma ka itamong 10 nyang keudua. 10 nyang pertama rahmah. 10 nyang keudua maghfirah, nyan mungkin muphom tundol. Jadi malam nyoe hana that lôn kupas, hana that lôn peugah, hana that lôn peujelas masalah Jadi, lôn baca doa mantong, lôn sampaikan nyang menyangkut dengan ilmu berpuasa. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Tanyoe deungon tapuasa. Puasa tanyoe nyan ngat jeuet puasa. Banyak kali kadang bini kamu telepon tu. Lain bangunan ni. Makan bini kamu, kadang juga people. Tapi jadi kan, di panitia begitu dulu. Nyang laén. Mamit, mamit tadi. Muklam tantang sok le jadwal. Bani dan apa tu di dulunya. Hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Puasa, kita yang makin puasa, dunia dia dulu. Karena arti puasa imsak anil muftirat, menjaga diri daripada segala sesuatu yang dapat membatalkan puasa. Walau ka lheueh peugah meunan dari nyang laén. Nyang membatalkan puasa itu nyang paling deuh lhèe boh. Lagèe ureueng nyoe meunan. Pakai puasa itu boh, nyang paling muncul, nyang paling nampak, nyang paling deuh u permukaan adalah tiga, yaitu makan, minum, jima. Karena manusia hana lé nyang lhèe boh nyan. Jadi, rindu manusia, jiwa manusia hana lé nyang hana tiga perkara tersebut. Makan. Ureueng hana lé nyang hana makheun. Hana lé. Keubuktian hana lé, bak makheun mulia. Bak makheun muka. Adoe mantong hana lé bak makheun. Nyan pajan nyang di luwa puasa, teungoh puasa. Berarti di teungoh puasa, na muka ngon glan. Meunyoe teungoh puasa, na muka ngon hawa nafsu. Meunyoe teungoh tapuasa, hai mak, tamuprang deungon ijin. Karena nyang peukaru puasa, nyang peukaru ibadah, salah satu adalah iblis. Laknatullah. Bila mana seandainya dirimu berpuasa tanpa didasari dengan ilmu. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Arti puasa, tajaga droe daripada segala sesuatu yang jeuet puasa. Nyan pun. Nyang keudua, Nabi geumayt, "Khamsatu asya'a tuhbitu shauma ay tubtilu thawabahu." Lima perkara yang dapat membinasakan pahala puasa. Yang pertama, al-ghibah. Yang kedua, an-namimah. Yang kelima, wan nadhru bisyahwah. Yang keempat, wal yaminul ghamus. Sumpah palsu. Tapeulahara daripada perkara-perkara yang dipaham pahala puasa, itulah hakikat puasa. Karena hakikat daripada puasa adalah mengekang hawa nafsu, membentuk iman dan takwa. Pertanyaan jih takupas lé, pat beda bateue puasa ngon bateue pahala puasa? Meunyoe bateue puasa, puasa hana sah, habéh Ramadhan nyoe qadha. Ada bateue nyoe. Nyan keuh bateue puasa. Meunyoe bateue pahala puasa, puasa sah. Pahala hana nyang tan. Deuk ngon drah nyang ka keuluwa nyan, nyan deungon pahala. Puasa sah, arti puasa sah, óh habéh Ramadhan nyoe, hana wajéb qadha. Teuma pahala awak nyan ka nyang tan. Soe nyoe hana masalah, puasa sah. Nyan jawab. Nah, berarti puasa sah, pahala. Deuk ngon drah awak nyan, nyan deungon pahala. Nyang peureulèe tadeungoe ingat, mak. Nyang peureulèe tadeungoe ingat. Ayo, tadi tadeungoe-deungoe mungkin bak gurèe-gurèe nyang laén, watèe bijak sampai di gunong, desa, gunong, gampông, gunong. Sering baca ayat deungoe, mak, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam." Ujong daripada ayat tersebut, "La'allakum tattaqun." Pastilah kamu menjadi orang-orang yang bertakwa. Pertanyaan dan permasalahannya adalah, langkah-langkah apa sajakah? Peue mantong nyang harôh teutempuh agar meurumpok deurajat nyang takwa? Peue buet nyang harôh peubuet meurumpok takwa? Apa bak ujong ayatnya, "La'allakum tattaqun." Pastilah kamu menjadi orang-orang yang bertakwa. Iban langkah-langkah tanyoe mak untuk ngat meurumpok deurajat takwa. Nyoe leumah cepat. Arti takwa, imtisalu awamirillah wajtinabu nawahi sirran wa alaniyah. Arti takwa. Tapi lain juga. Kawan tu ni, mana ini? Aku tak mau ni. Baik. Arti takwa, tanyoe jeuet definisi takwa, takrif takwa nyang keudua, imtisalu awamirillah wajtinabu nawahi sirran wa alaniyah. Nyan takwa. Menjunjung tinggi di atas segala perintahnya Allah, menjunjung tinggi di atas segala larangan-larangannya Allah. Nyan takwa. Sama dengan ma? Barô geukheun ibadah. Barô geukheun ibadah nyang taibadah lé tanyoe, bila mana ibadah na tapeubuet maksiet na takwa, nyan barô geukheun ibadah. Meunyoe hana, barô geukheun ibadah nyan saboh ibadah, bila mana barô ibadah tersebut na tarkul ma'asi, na ubah maksiet, nyan barô geukheun ibadah. Diulai lé. Ya, keu deungon ureueng ibadah, di mana di sampéng na ibadah, na geutinggai maksiet, nyan geukheun ibadah. Meunyoe sidroe ureueng ibadah-ibadah tok, maksiet hana ubah, nyan geukheun ahmak, ulo. Ulo-ulo. Sama dengan ureueng-ureueng nyang na geupeubuet tok nyang geuyue lé Allah, sementara hana geujaga sesuatu nyang that, nyan tapunoe hana teurimong lé Allah. Meunan cit bak puasa. Puasa ék teujaga, nyang membatalkan puasa ék teujaga, sama dengan tidak diterima. Jadi, ureueng nyang paling komplit. Contoh nyang paling tok, tanyong di jurus jujur. Na ureueng geupuasa, na geuseumayang kan? Mana dia? Ini dia. Ha? Gimana jawabannya? Ramai. Oh, ramai. Di saat sidroe ureueng na puasa, geuseumayang na. Tanyong baroe. Ada apa-apa lain? Oh, nyan nunggu klem-klem. Puasa-puasa, mayang-mayang. Enggak, kan apa yang dia? Nyan tu kujak keunoe malam nyoe, bèk lé nyan peuklem nyan. Bèk lé na peumahaman ureueng chik lé bandar. Puasa-puasa, mayang-mayang. Bèk na bahasa meunoe, nyang penting puasa sah, walau pahala tan. Bèk na lé tiga nyan meukaji jam na. Artinya apa? Kembali kepada tempat, beda bateue puasa dengan bateue pahala puasa. Nyan ka dua puluh tahun tadi. Arti bateue puasa, puasa geutanyoe nyan itu dengan wajib qada di bulan Ramadan. Arti bateue pahala puasa, puasa sah. Arti puasa sah, sah nyan makna bahasa Indonesia beutôi. Sah, sahih, beutôi, puasa lé beutôi. Bukti jih, hana makan, hana minum. Teuma pantangan dari hana negara. Puasa beutôi, pahala nyang ka. Meunyoe meunoe, meunyoe bateue puasa, puasa itu hana beutôi. Maka jih payah qada. Ka, ingat. Tiap-tiap ibadah yang diterima oleh Allah, ka pasti dari ibadah yang sah. Setiap ibadah yang sah, gohlom diterima oleh Allah. Setiap ibadah yang sah, setiap ibadah yang diterima oleh Allah, ka pasti dari ibadah yang sah. Setiap ibadah nyang ka sah, gohlom diterima oleh Allah. Bahasa nyoe, ibadah nyang diterima oleh Allah ka pasti dari ibadah nyang beutôi. Setiap ibadah nyang beutôi, gohlom diterima oleh Allah. Nyang peulét nyang hana beutôi, Macam mana yang kena ambil? Ha, penting dia bah. Tadi mana setiap ibadah yang diterima oleh Allah, ka pasti dari ibadah yang sah. Setiap ibadah yang sah, gohlom diterima oleh Allah. Pertanyaan jih, nyang hana sah, kenapa yang kena ambil? Hana teupèh ragai-ragai. Muslimin, muslimat, ulôn syedara tuan nyang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Sama dengan bak ibadah, apapun ibadah, mesti dibarengi, mesti disertai lé pantangan-pantangan. Meunyoe hana tapantang, peue nyang tareukam hana makna tapeubuet ata nyang geuyue. Jeulaih? Jeulaih. Lôn contoh keudroe. Sabab ka lheueh keudroe lôn. Lôn mak ureueng piep rukok. Nyan rukok piep ibu habéh piep. Nyan hana habéh boh lam mayat. Nyoe punya uduk tikan. Nyang peureulèe neupeugah, patok. Tajak bak dokto, bak dokto, geutrang teungku, batuk. Neubi ubat. Neubi ubat keu lôn lé bak dokto, ubat batuk. Arti ubat batuk, ubat nak bèk batuk lé. Lôn tanyong bak droeneuh, ubat batuk nyang neubi lé bak dokto keu lôn, akankah menjadi obat bila mana seandainya diriku tidak meninggalkan rokok? Eh, jeuet keu ubat bak batuk nyan meunyoe rukok hana kupiôh. Deungoe. Ha, nyan keuh meunan ibadat. Keumbali kata meunoe, jeuet tatueng pata nyan seumayang tan. Eh, hana jeuet lé droe. Eh, oh, meunyoe ya, eh. Ya, sering lah ujak. Ya, nyoe kan bukan dia main duit. Ha, ulang lom. Jeuet tueng pata nyoe meunyoe seumayang tan. Ha, jeuet tueng seumayang nyan nyoe main chip, main laju. Nyan tinggai nyan rumpok, kampung nyan baru pata. Memang nyoe peugah fadilah di akhirat. Pertama, sidroe ureueng nyan. Ureueng agam watèe geutôn di rumoh, pakai lukung, pakai tilong, pakai nyoe, lukung, pakai nyoe, dimna droe mah. Allahumma a'tihi min hulalil jannah. Allahumma a'tihi, Allahumma a'tihi, Allahumma a'tihi tu. Tacok lukung, lukung doa, tacok salam, salam doa, tacok degrani, degrani doa. Ini mati ada dalam lukung. Imam lé tadi, lé musalla, lé sajadah pada diri, Allahumma sabbithu ala sirat. Ya Allah, neupeuteutap dua boh teumèe ulôn nyoe, ya Allah, nyang jak-jak seumayang tarawèh. Neupeuteutap teumèe hamba droe, ya Allah, di saat mereka melintasi siratal mustaqim. Meunyoe nyan hana kamoe ada. Tapi yakin lôn dah hana lukai lôn, insya Allah akan disampaikan lé gurèe-gurèe laén. Lôn kupeugah nyang gata-gata mantong. Pakon neupeugah nyang gata-gata? Karena droe gata. Tapi deh, kampung nyan baru singoh keulok nawaitu sauma ghadin. Jadi padum boh kerangka-kerangka sagai. Ngat jeuet keuseulamat ibadat, ngat jeuet tueng puasa geutanyoe singoh, ngat tamong lam syeuruga Allah meulalu pintoe geureubang Rayyan, ngat tateumeung tamong mandum. Nyoe teuntèe saja peue mantong ibadat, baik nyan seumayang atawa puasa, wajéb, wajéb, wajéb dilatar belakangi lé ileumèe peungeutahuan agama. Karena saboh buet óh tapeubuet kon ngon ileumèe, saboh ibadah tapeubuet bukon didasari deungon ilmu, nyoe jawaban jih hai mak, mardatun la yuqbalu. Tuhan tulak leubeh dilèe. Kembali kepada puasa. Nah, ini dah puasa kon ngon ileumèe. Eh, puasa apa puasa ni? Denda apa denda ni? Tengok mati ni, mama, ya Allah, dah puasa. Nyoe. Janji lôn di Allah, ubena pahala. Nyoe keumah. Ilôn, kumayang na, kupasa na. Lôn tunggè janji lôn di Allah, meh. Yoh, pahala nyoe. Kemudian, nyang deungoe peugah lé Allah. Hana prong nyang deungoe pahala. Nyan teukeuna. Nyang peugah pahala. Nyang peugah pahala meunoe. Hana peue talakèe pahala. Ha, udah dan dua nampak lengkap. Termasuk dalam kitab dua tiga yang kedua, mak yang kedua, boleh ada kitab Miftahul Jannah, dah jauh. Kiban peue lam kitab nyan. Apabila kamoe buet ibadat tapeubuet ngon ileumèe, óh tatunggè pahala ngon Allah, pahala nyan pasoe leumpang. Ya Allah, dah pahala nyoe ka lheueh pasoe leumpang. Krak, krak, krak. Sama dengan ibadat ngon ileumèe, óh tatunggè pahala bak Allah, pahala tersebut pasoe leumpang. Leubeh bak Allah. Makanya hana peubuet kamoe pun meunyoe kon deungon ilmu pengetahuan agama. Puasa dengan ilmu puasa. Seumayang dengan ilmu seumayang. Haji umrah ikut manasik haji, manasik umrah. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Yang terakhir, nyan ka ingat nyan kucai, jadi ka ikot bantu. Ikot nunggu bakal ikot, ikot buka buah. Dah jalan. Tapi yang pertama tu, pada dia apa tempat yang dalam imum lain, yang ceramah lain, punya tak ada imum, pada dia ceramah. Punya ceramah pada dia imum. Ha, mana nyoe jalan mai cungkak, aku bisa. Dia dari mai cungkak ya. Hana masalah. Alhamdulillah. Yang terakhir, la'allakum tattaqun. Pastilah kamu menjadi orang-orang yang bertakwa. Lalu lôn peugah puasa harus didasari dengan ilmu. Karena ibadah yang diterima oleh Allah ka pasti daripada yang sah. Ibadah yang sah belum tentu oleh Allah. Berbicara masalah diterima, nyoe tadi. Pat tateupeue ibadah nyang diterima oleh Allah meuhan. Meunyoe meunyo sah ka tateupeue, pat tateupeue sah ngon hana sah ibadah. Hai, ka teuntèe meunyo ngon ileumèe meusti sah. Meunyo tapeubuet ata nyang kon ngon ileumèe meusti hana sah, ka tateupeue. Peue seumayang, peue seumayang dan geuri, cara seumayang hana inoe, nyang membatalkan seumayang hana geuri, ibadah sah. Berarti meunyo untuk tateupeue saboh ibadat sah ngon hana sah, meunyo na ileumèe meusti sah, meunyo hana ileumèe meusti hana sah. Nyoe nyang nomor dua. Allah geuteurimong ibadah ka pasti dari ibadah sah. Pat tateupeue geuteurimong. Nyan lheueh nyan maka geupeugah lé Nabi, ciri-ciri nyang paleng rayeuk, ciri-ciri nyang paleng gata, tanda-tanda tanyoe geuteurimong ibadah lé Allah Subhanahu wa Taala ngon han, tanda jih barô nyan bèk lé nyang ngieng-ngieng gob, bèk lô-lô gob. Sentée ka até droe meuteumé. Tanda jih antara sigohlom ibadah ngon óh lheueh ibadah na perubahan. Nyan tanda dukung ibadah nyan. Tamah lagi antara sigohlom seumayang ngon óh lheueh seumayang na perubahan. Antara sigohlom Ramadhan ngon óh habéh Ramadhan nyoe na perubahan. Meunyoe sigohlom seumayang ngon óh lheueh seumayang, sigohlom puasa ngon óh habéh puasa nyoe, mantong akai-akai that, nyan keuh tanda puasamu tidak diterima. Sigohlom Ramadhan berarti akai paléng, óh lheueh Ramadhan meutamah beuraya, berarti Ramadhan itu tidak diterima. Paham? Nah, sama cit. Ya, jameun na jak gula dulu teupok. Ilôn na kujak gula iman. Jadi, geupeugah lé ibu jameun, óh peubuet ie, cukôp ié trok. Nyoe mak ka tapoh, ka tapoh kubur, ka tapoh hawa nafsu, ka takekang macam sebagainya tu. Pokoknya tapeue, tapeumaté. Nyoe tanyoe puasa mak, peureuseh lagèe ureueng peuduek ie bak dapu. Peugah lé ibu jameun, peuduek ie, suhu panas jih peutrok 99 derajat Celsius. Ha. Meunyoe hana trok, peue peutrok derajat 99 derajat Celsius. Nyoe contoh mantong. Karena geupeugah lé ibu jameun, meunyoe kon meunan, han maté kubur jih. 50 derajat, 30 derajat, 60 derajat. Kumun nyang na laén kon maté, justru meutamah ganaih. Meunan cit bak puasa laén. Meunyoe puasa nyan kon ngon ileumèe, nyan óh lheueh raya teungoh meutamah ganaih. Meutamah paleng. Meudrat. Atau peue meudrat. Hana teungoh raya, taqabbalallahu minna wa minkum. Minal aidin wal faizin. Rumah ada calon. Lahir batin. Kau menang. Kawan. Meunyoe na cara ureueng, kau menang kawan. Jak bang nyan, bang. Beurah. Dah, dah. Ngon rumah ada calon. Peugah nyan, hati minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Dah peugah nyan. Rumah ada calon, bang. Dia pun mungkin nak pergi bro. Ya, betul. Paham, paham. Mana singoh mau buat kata yang baik. Bukan macam dulu, Pak. Mati, kita kena malu. Mana jalan lagi nanti? Kita tiup dua. Minal aidin wal faizin, apa mah? Apa mah? Ya apa? Ya apa? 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 Memang, rumah ada jalan. No, aku nak saya dulu. Jelas. Punya dasar manusia cukup baik. Di mana dosa-dosa tersebut? Insya Allah, pada lain kali dalam majlis ilmu kita sampaikan. Peue nyang hana muphom, Mudah-mudahan dapat dipahami. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Berarti tanda-tanda ibadah geutueng hana ibadah geutueng mak, antara sigohlom ibadah ngon ibadah na perubahan. Antara sigohlom seumayang ngon seumayang na tanha anil fahsya'i wal munkar. Meutheun buet maksiet ngon lheueh seumayang. Meunyoe lheueh seumayang meutamah-tamah buet maksiet, tinggai seumayang. Peue cit, meunurot bajée seumayang. Bajée seumayang, suboh keunam pagi. Bajée seumayang, yo keunam tu. Kon seumayang nyang keunam. Nyang keujeuet watée kheun beukah sujud. Ureueng seumayang keu beukah sujud. Beukah sujud mak kon itam doa lagée bagi trom lebu di nama tu. Kon nyan nyang maksud Nabi beukah sujud. Arti beukah sujud antara seumayang ngon seumayang pramui. Ga. Oh, itam nyoe. Kan nyan inoe. Memang. Oke, dalam kaji. Dah, mana? Bersih tempat banyak. Tempat. Bekas sujud. Nyan masalah. Nyan bèk malu ibadah haji bintang. Lôn ureueng udeb nyan mak bri. Tapi hana ureueng kampung lôn nyang itam dalam. Ha. Tapi di bandong hanya nyang oke lah, betapa nemu itu kayak tong-tong nyan. Ya. Oke, anak-anak. Nyang paling utama, arti bekas sujud min athari sujud. Antara sigohlom seumayang ngon lheueh seumayang, na peukara tadi, na tanha anil fahsya'i wal munkar. Meutheun buet maksiet gara-gara ka lheueh seumayang. Sayang keu seumayang nyang ka na nyan memang. Sayang keu puasa nyan hana cukup. Sayang keu ka lheueh tapeubuet haji dan umrah, sehingga harôh lé tapeubuet maksiet. Itulah yang namanya ibadah. Meunyoe ibadah, ibadah itu pantangan hana, maksiet peubuet laju, hana keuneuk ibadah. Yang paling terakhir, ambillah iktibar olehmu dari kepompong. Nyoe kepompong? Kepompong nyoe pakai apa? Inan jicok iktibar. Ulama-ulama awai geupeugah gambaran, ambil iktibar olehmu daripada makhluk Allah yang namanya kepompong. Jangan engkau mengambil iktibar dari makhluk Allah yang namanya ular. Cok iktibar lagée kepompong. Kepompong nyan, kepompong. Bang-bang mak sigohlom jitimoh sayeuep, ulat. Ulat cit. Watée jimantong ulat, nyan barangkali oke. Hana urusan nyan. Boh oke nyan jeuet binasa, jeuet manfaat bagi jih, jeuet keudroe jih, hana urusan. Hari nyang nama meurugoe mandum pajoh, tugaih jih semua pajoh. Tapi di saat ulat nyan, geupeutimong sayeuep lé Allah Taala, ka jeuet keu kupu-kupu, ka jeuet keu bambang, basa rem, han lé barangkali oke. Hari pajoh barangkali oke. Cuman diisap madu nyang na bak bumoe. Arti bahwa antara jih watée mantong ulat ngon watée ka timoh sayeuep. Berbeda dengan kehidupan ulat, uleue. Nyoe uleue. Nah, uleue mak, sigoe isu taruek, sigoe gleh. Sigoe isu taruek, sigoe raya. Tapi akai jih, antara sigohlom isu taruek ngon isu taruek, meuta akai kan? Neudong-neudong lé. Nyan tu pakai tu. Ya. Seharusnya meunoe isu bajée, seharusnya. Sigoe isu taruek, sigoe gleh. Sigoe isu taruek, sigoe raya. Seharusnya, beuiduek bajée, meunyoe sigoe isu taruek, sigoe gleh, berarti peusigoe gleh pikiran nyan. Meunyoe sigoe isu taruek, sigoe raya, seharusnya sigoe isu taruek beudewasa. Tapi akai uleue mak, sigohlom isu taruek paléh, ngon isu taruek mantong jipaléh. Sama dengan tidak ada, tidak terdapat perubahan dalam kehidupan sang ulat. Berbeda dengan kepompong meunoe. Watée jih ulat, ipajoh peue nyang galak. Watée jih lagée meusayeue, lagée bambang, lagée kupu-kupu, hai pajoh di rangkai-rangkai, tinggai dihisap madu nyang na bak bumoe. Sama dengan kehidupan kupu-kupu ada perubahan. Kehidupan uleue lagée-lagée treuk. Sigohlom su taruek akai treuk, óh lheueh su taruek mantong akai treuk. Meunan cit tanyoe. Sigohlom puasa Ramadan akai nyan, Oh, lheueh puasa nyoe mantong pakai nyan. Nyan ni. Patoi pakai bak ureueng agam. Uleue agam. Patoi duek bak ureueng inong. Uleue inong sabe. Patoi duek nyang bak aneuk gadis. Nyang peue kheun? Ula gadis. Gadis ula. Nah, meunan. Keuneuk ulama brok that dikeue nyan. Brok that. Tanda jih uroe hana jak lôn-lôn gob dari leumah, hana gob peurunoe lôn-lôn gob uroe. Lhôh keudroe, geutueng ibadat lé Allah meuhan, geutueng seumayang lé Allah meuhan, geutueng puasa lé Allah meuhan. Neuingat dua dan ulang tadi. Jadi, baik juga malam nyan. Di balik ibadat nyoe, antara sigohlom ibadat ngon ibadat, antara sigohlom seumayang ngon seumayang, antara sigohlom puasa ngon puasa, hana perubahan sama dengan sejarah dasar dari Nabi. Ibadahmu tidak diterima di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Muslimin muslimat, hadirin wal hadirat, dan doa Allah. Allahumma ij'al siyamana siyaman maqbula, wa la taj'al, ya Allah, siyamana siyaman marduda. Allahumma ij'al du'aana du'aan maqbula, wa la taj'al du'aana du'aan marduda. Neuteurimong, ya Allah, taubat kamoe, neuteurimong seumayang kamoe, neuteurimong puasa kamoe, neupeuroh kamoe, ya Allah, dalam syeuruga Droeneuh. Neupeuroh kamoe, ya Allah, dalam golongan, dalam kawan-kawan ureueng nyang al-faizin. Neupeuteumpatkan kamoe mandum, ya Allah, dalam syeuruga Jannatun Naim. Nyan nyoe wasiat singkat, wasiat mudah-mudahan insya Allah bermanfaat hendaknya. Manfaat di dunia dan Allah, bermanfaat di yaumil akhirah. Akhirul kalam, terima kasih di atas segala perhatian. Mohon maaf di atas segala kekurangan. Ilal liqa, ma'assalamah. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Nasrun minallah wa fathun qarib. Wassalam.